alguses. Nüüd aga räägime matemaatika õppimisest ja miks me sellest räägime. Meid ajendas teemat üles võtma see, et väga paljud õpilased ei saa koolis matemaatikat piisavalt hästi selgeks ja tuleb eratunde võtta. Kui suur probleem see on ja miks siis nii paljud õpilased koolitunnis hätta jäävad, küsime nüüd suurte kogemustega matemaatika õpetajalt. Tere hommikust! Tere hommikust kõikidele matemaatikasõpradele! Loodetavasti neid on palju. Juhatasin küll dramaatiliselt teema sisse, aga kui suur probleem see siis on? See, et koolitunnis ei saa õpilased piisavalt hästi asja selgeks, et eksamil hakkama saada ja tuleb otsida lisaabi. Eks me tuletame meelde selle aasta kevadet, kui põhikooli lõpueksam oli paljude laste jaoks raske, eks ole, ja tegelikult tulebki välja see asi, et järelikult need asjad ei ole selgeks saanud. Ja tegelikult neid põhjusi on ju mitu. Üks on see, ütlemegi, et see laps ei ole olnud piisavalt hoolas koolitunnis, ta ei ole neid asju selgeks teinud endale. See on väga lihtne, et jaa, see on väga lihtne. Ei õpi piisavalt. Jaa, just nimelt. Aga seal on veel teine põhjus ka, eks ole, tegelikult, et räägime ikka ausalt. Täna on ikkagi matemaatika õpetajate hulgas väga palju neid, kellel puudub erialane haridus. Ja see tähendab seda, et ega nad tegelikult ei kujuta hästi ette, et kuhu see laps peaks välja jõudma, mida ta peaks oskama, aga ta täidab selle ametikohal, sest direktoril teist valikut lihtsalt ei ole. Nii et ma pean ütlema näiteks, et meie loo-koolis oleme ka olnud pidevalt ära sellega, et me otsime uut õpetajat näiteks ja siis tuleb kõige noorem kandidaat on 75-aastane. Et me oleme ka selle üle õnnelikud. Aga jah, see on tõepoolest probleem, et need lapsed ei saa aru paljudest asjadest ja siis otsitakse alternatiivseid võimalusi. Aga see pool sellest võrrandist, et äkki peaks üldse teist sugust matemaatikat õpetama, et rohkem neid seoseid, et keegi ei vaida vastu, et matemaatika tegelikult meie elus on oluline. Aga no kui ei saa õpilane sellest aru, ta võtta, et miks mul seda vaja on õppida vähe neid valemeid, et kas see, millist matemaatikat õpetatakse, kas siin saab ka etteheiteid teha? No kas on vaja nüüd etteheiteid teha või pigem on vaja lahendusi otsida, aga ma tuleks nüüd korraks selle eelmise teema juurde tagasi, et need lapsed ei saa hakkama ja siis lapsevanemad on tõsiselt mures, nad otsivad siis nii-öelda abiõpetaja, eks ole, aga siis soovilehe või kuldse börsi või oma tutvuste kaudu. Nii et mina olen ka nagu selle ree peale mõnikord astunud ja mõningad õpilasid siis aidanud. Aga see info levib kulu tulenad, tolle inimesega tasub nagu tegemist teha, et ta on hea õpetaja, aga see teine on natuke nagu teissugune. Ja kui see lapsel on see maitse suus, et ta saab kasutada seda abiõpetaja, ütleme, teenustist, alb sõna muidugi, siis ta harjub ära sellega. Ta tunnis ei ole enam nii tähelepanelik. Nii et see on nagu selline kahe otsaga lugu. Mida ma tahan muidugi juurde öelda? Vaadake, see kuldse börsi ja soovi ja kogu see värk on täiesti kontrollimatu. Ja seal võidakse küsida suvalist hinda, eks ole, ja lapsevanem on nõus maksma. Ja teadmata kvaliteedi. Absoluutselt, eks ole, tähendab, et kui mina panen lehte kuulutus, et ma vabastan teid needusest, kurjast silmast ja naabrikoera haukumisest, uskuge mind, et tulete minu juurde, esimene kord ei tule välja, te maksate teist korda, ei tule välja, kolmas kord ka ei tule, ja siis ma lõpuks ütlen, et teate, teil on midagi muud häda. Vaata, nii ongi, matemaatika õpetamisega ka. Et see eraõpetajate teema on muidugi väga valus teema, et teevad seda tudengid, teevad seda täiesti haridused inimesed ja täiesti suvaline seltskond. Aga kui tudeng heast südamest teeb ja natukene teeb ka sellega raha, tegelikult see on ju tore. Jah, just nimelt, ongi tore. Aga ma ütlen veel kord, et seal on ka seda seltskonda, kes ei tohiks matemaatika õpetamisega absoluutselt tegeleda. Muidu neid inimesega koolis. Aga tulles siis ikkagi nende põhjuste juurde, et kas siis õpetajate kvaliteet või see, mida ma siin ka küsisin enne, et see, millist matemaatikat õpetatakse. Matemaatika põhitõed loomulikult jäävad matemaatika põhitõdedeks, aga see, millele ma viitasin, on see, et just et seos, et kuidas milleni jõutakse, miks seda vaja on, mitte lihtsalt valem reegel palun lahenda. Just nimelt, aga see eeldabki seda, et klassi ees on spetsialist, eks on matemaatikat õppinud inimene, kes neid seoseid ise teab, aga mitte nii, et tema õppis ja õhtul õppis teema selgeks ja siis järgmisel hommikul kannab selle lastele ette, ta on ühe tunni võrra targem kui lapsed. See on see kõige hullem variant, aga matemaatika õpetamisega ilmselt on ka see häda, et me oleme natuke kinni jäänud minevikku, et me võibolla õpetame natuke liiga palju seda 19. sajandi matemaatikat, kus see rehkendamine on ikka jube tähtis ja ja siis, kui laps võtab kalkulaatori välja, siis õpeta ärritud, pane ruttu ära, et ma ei luba. Ka
paljud tunnustatud rahvusvahelised matemaatikaeksperdid on just sellele viidanud, mida te ütlesite, et arvuti, kuidas ta saab meid tänapäeval aidata, et kõik see peaks olema loomulik osa matemaatika õppest, mitte midagi sellist, millega me just kui ei arvestagi koolis. Ja veel hullem, kui me ära keelame, eks ole, pigem me peame näitama, kuidas arvuti meid aitab, sest nii või teisit, eks ole, see, noh, kui me võrdleme kas õpikuid näiteks, võrdleme Eesti ja Soome õpikuid, eks ole, siis meie õpikud on ikka väga rehkenduskesksed. Ja noh, ma ütlengi, et nad on ikka sellised 19. sajandi hõnguga, et just nimelt seda arutlust, neid seoste otsimist, et seda on nagu tublisti vähem ja võib-olla nüüd, kui tehakse õppekava uuendused, natukene see osa siis ikkagi suureneb ja seda on tõesti vaja. Aga kõige rohkem pigistab siis kokkuvõttes king ikkagi sealt, et millised on need õpetajad, kes õpetavad, et neid lihtsalt ei ole piisavalt ja ei ole piisavalt neid matemaatika õpetajaid, kellel on erialane haridus. Just, ja Eesti riik ei ole selle teemaga tõsiselt tegelenud. Muidu see ei ole üldse mitte ainult, eks ole, matemaatika. Me oleme siin füüsikaõpetajatest omagi saates korduvalt rääkinud. Jaa. Et ma mäletan siin aastaid tagasi Riigikogu kultuurikomisjon arutas seda teemat kui riiklikult tähtsad küsimus. Ja sinna see jäi. Aga saate aru aastad lähed edasi. Ja kui me võtaks nüüd, teeks sellise eksperimendi, et kõik 65 pluss matemaatikõpetajad oleks homsest pensionil, kujutage nüüd seda pilti ette, mis siis tegelikult reaalselt oleks. Poole koolitus kinni panna. Ja sellepärast ongi koolijuhid, eks ole, tänulikud nendele inimestele, kes on nõus kandideerima sõltumata sellest, et neil ei ole seda matemaatikõpetaja kutset, eks ole. Nad vähemalt saavad ühe aastase lepinguga ühe aasta töötada, nii et noh, direktor on päästetud nagu. Kas lapsed ka? Vaat selles mina tõsiselt kahtlen. Ja see on meie tuleviku küsimus. Tõsine teema, oluline teema. Aitäh nende selgituste eest. Palun, ilusat päeva.